E whatalo whatu Samoa I lau whasausaunga I le nei vaenga o le aso. Manatu sa manuia mea uma I o outou whaivalo filima. Ia malo le soifua, malo le langi mama. O le nei whasisilanga e whasino I se molianga whaalitu la fono. O se tasi o sui whaipule, o le vaenga whaupu whai, o le whaatuatua I le atua Samoa o tasi. Le fionga I atoe Sulusulu, Cedric, po se Schuster. O se tasi fo I na filifilia I le tofi minista o le kabineta, o le tatou malo fou. O le whainga whaavai au tū, a le tatou vaenga whaupu whai. O le whaalorungia lea o le tūlafono. Ma I le nei mata upu, ua aafia ai le sui whaipule, e tati atu pea, e whaasolo, ala o mea, e tusa ai ma le tūlafono. E tausi fo I le vaenga whaupu whai, I le mau wha le tūlafono, mo e molia, e whaatu mauina pea, le tau mamaina o le tangata, se ia wha maonia lona molianga, e le wha masinonga. E ui I tū e lua, wa o whaalia I lunga, a wa o tauli maina nei, le tusi a le fionga I atoe sulusulu. I sona fina ngalo, I le tausia o le whaamaoni o lona tangata, ua ia fia solo mui ese, ma le tofinga o le minista, a wā le pui pui I le mamalu o le tofi, a e sa ili lona avanoa, e tali ai I ona molianga, ma le whaamamaina o lona ingoa. I lo tūlanga whaataitai wa o whausia le finangalo o le afionga I atoe sulusulu. E tū maupea le whaipule, o se sui whaipule o le vaenga whai. O te whaafitaia le afionga I atoe sulusulu, I le tausisi I a mionga tausili mua pūlenga a mio tonu. Ma e tāpua ia e lana vaenga whai, lona alo atu I le whaangasolonga o lana mata upu I le tūlafono. Ia, whaasoifuaina le mamalu o le atunuu, ia manuia le nei afiafi. Ship to the islands with our special deal. Only 50 New Zealand dollars for one-piece luggage. Collect in Samoa for only 25 Samoan tala for handling plus custom duty. Custom Logistics Services, where quality and cost comes first. Your freight, both air and sea, anywhere in the world, is always our priority. Call us on telephone 21286. That is 21286. Weather is always good with Tola. Swire Shipping, servicing Samoa for over 50 years, enriching lives and connecting Samoa to the world.